Registrazione Registra Registra Ti piace il natto? Eh? Ti gusta? Fai un po' vedere quanto ti piace il natto Quando mi piace il natto Più lo giri e più c'è la sua bavosità Like buco Catarro, no? Ma prima un cassa di caffè poi alla fine Che se uno poi ci mette la soia finisce il gioco Perché la sua bellezza è questa, no? Della consistenza del natto La sua bavosità elastica No Il problema è non far fine Poi io con la barba Barba e capelli Caffè? Colazione in natto? Come lo troveresti? In natto? Adesso non è colazione Adesso praticamente è un after dinner O come si dice un after hour O after eight After hour Siamo a Tokyo Tokyo Endo Endo Una piccola vista Una piccola vista Su Endo Vista su Tokyo Su Endo Su Endo Qui proprio Vediamo tutta Tokyo La parte sud Salto Salto E poi L'altra parte Ok Rituriamo Oh no Oh no Io voglio Mettere un po' Mettere un po' Ma cosa schifosissima Ma fa schifo E mi chiuso Perché È un luogo comune C'è la barba che gira Per tutta la stanza I pezzi Era una cosa schifo L'unico uomo italiano Che è riuscito a mangiare il natto Sì E a goderne È stato Gian Maria Sì Due nati Non so se sei l'unico Casino che sono due Non so domani mattina Come la bambina Basta Sì sì Meno male Anche perché non finisco Anche l'altro eh Già Non finisco Già Posso dirne cosa smettila Per cotidio Basti Non mangio eh Mi cuore preferisco finire il video Perché non è una bella situazione Ciao Ciao